Ambuye, mundisinthire nyengo zanga. Mwinatu muliponso ena ngati inu amene mukuganiza ngati ine kunena kuti, Ambuye, tandisinthireni nyengo. Zimafika nthawi zina zimene umafika poona kunena kuti wayesesa china chilichonse koma palibe chimene chikusintha ya. Kaya ku nkhani ya ntchito, wayesesa, ntchito sikupezeka. Banja limene kuyesa kukhulupirika, kuyesa kupemphera, koma nyengo osasintha ayi. Mwina kuyesa kukhala ndithu ndi makhalidwe abwino, kupeza kachibwenzi aka kuoneka kuti kakuyenda, iwe kuzifera ndithu, kuchita chilichonse, kupezeka kuti ayi ndithu zabwanyuka, zawonongeka. Ndiye nkumati, kodi ineyo ndinalakwa chani? Kaya ndi bizinesi imene kuyesa bizinesi iyi yaduka, kuyesa kupanga kapena ya ulimi koma zinthu osayenda ya. Sukulu imene mwina ukapanga kaya ndi night school kapena kupanga zina kuti mwina ndingozipanga upgrade, koma zinthu sizikuyenda ayi. Ndiye umafika posowa nazo mtendere kuti kodi ineyo ndiye ndipange bwanji? Inetu zikundikumbusa za pa Luka chapter 5 verse 1 mpaka na 11, pamene Yesu Khristu anapeza akuphunzira atazunzika usiku wonse osapha nsomba. Akuti analalikira uthenga ali mu bwato la Petro, koma atamaliza kulalikira, akunena kuti pa verse 4 ndi 5, akuti anawuza kuti muponye ukonde wanu pa nyanja. Ndiye akuti anawuza kunena kuti mwalo moponya kumene amadziwa kuti ino aponyere kumalo kumene kuli mphepete, anawuza kuti muponyere kwakuya. Zimenezo si mmene nsomba amaphera. Nsomba zimaphedwa mphepete, koma Yesu anawuza chinthu china chimene iwowo sanachichitepo. Koma chifukwa cha mawu, ndikhupe asodzi ndi anthu amakani kwambiri, koma akuti atamva uthenga wa Yesu Khristu, uthenga unawafewesa mitima yawo and anali wokonzeka kuchita zinthu zosiyana ndi mmene iwowo amachitira. Kodi inu mukudziwa, nthawi zina atu timalephera kuti tipambane chifukwa cha chizolowezi, status quo, kuchita zinthu monga mmene ife tinazolowera. Zimasoweka mphamvu ya Mzimu Woyera kuti utifewese kuti tivomere zinthu zina zimene Mulungu amatifunsa, zimene mukuona kwa munthu zimakhala zosatheka, koma zosatheka ndi anthu zimatheka ndi Mulungu wakumwamba. Ndikuthokoza kuti mu nthawiyi uthenga wolamisa wa Yesu Khristu unafewesa mitima anthu ovuta kwambiri, asodzi, kuwapanga convince. Sanapange makani kunena kuti munthu isapha nsomba chani, koma onse nkupezeka kuti akuponyera kumalo kumene akudziwa kuti uku sizimatheka. Kaya inali mwachipongwe, mungaganize kuti anangopanga kuti atiyeni timpange embarrass, koma ineyo ndikutha kuona mphamvu ya Mzimu Woyera itawafikira ndi mawu amene Yesu anawayankhula, ndipo anaponyera kwakuya. Mwachidule ndiponena kuti Yehova anawasinthira nyengo. Malo motino pamene amati akoke maukonde amene, chakuti anapeza kuti anapha nsomba zambiri zimene sanaphepo ayi. Amayi ndi abambo, ndifuna ndikuwuzeni, Mulungutu amasintha nyengo. Inuyo nyengo zanu zitha kusintha. Kuti zisinthe zotani? Zikufunika tifike povomera kunena kuti, Ambuye, ndalephera. Ndipo mukatero mumulole Yehova kuti akulamulireni zimene iwo amapanga. Mulungutu akazangotenga ulamuliro wa moyo wanu, nyengo zanu zimasintha. Mwina lero sikuzisintha chifukwa kuti mukuyesayesabe mbali yanu. Ndiye Mulungu akudziwa kuti ngakhale akupaseni madalitso, muyamba kumazichemerera nokha nkumanena kuti, ayi ayi, ineyo ndinapeza ntchitoyi chifukwa cha maphunziro anga, o ineyo ulimi wanga ukuyenda chifukwa ndinaphunzira za ulimi, o ineyo ayi, sukulu ikuyenda chifukwa chonena kuti ineyo ndinabadwa kwathu ndife ma genius. Komano munthu amene anapereka moyo wake mwa Yehova, Mulungu amamusinthira nyengo. Ine pempho langa lero ndiwena kuti Mulungu atisinthire nyengo. Sindikudziwa inuyo ngati mukufunanso Mulungu atakusinthirani nyengo. Tagawireni uthenga wa anthu ena, chifukwa enanso nthawi ino akulira, akulakalaka atamva mawu amene angawasinthe ndi kuwathandiza kukhala ndi chikhulupiriro kuti Mulungu awasinthire nyengo. Nkutheka wina panopa akuganiza kuti ndi bwino mwina ndingozimangirira kapena ndingopanga give up, ndayesesa, ndalephera, panopa ndakanika. Koma ndimuwauze kunena kuti Ambuye amasintha nyengo. Tamuloleni Mulungu akhale Mulungu. Inuyo mungokhala wapakariya omusatira Mulungu, mwasogola nthawi yayitali. Mulole Mulungu asinthe nyengo zanu. Munali ndi ine, Victor Khaula. Zikomo. Zinasintha.